igama Sizwe Saliso bana baninzi umazi njengosliso ndaqala uphangela Mhlabane FM 2003 ndisenza i-breakfast show until 2010 ngane break emveni koko ndaphina ndabuya ngo-2014 sengisenza iqonga labatsha yabona ngosabantu abatsha so inkqubo leyo ngolwesihlanu 7 malanga uyawutsho ngo-10 o'clock kanti ngomgqibelo u6 uyawutsho ngo-10 yo uphangelela Mhlabane FM I think ndafumana ithuba lozinca ngokwayanyaniswa kwakunye ne-platform okanye isikhululo esiphuhlisa abantu sandisondeza nam kubantu nobuntu nendlela yokwenza abantu Mhlabane FM is a true friend kuba ngabe uyajonga i-essence yawo so nam yanika ithuba lento kubana ndike reach out to new friends ezo friends ezo zingabaphulaphuli be of different ages uqala kubantwana uyawutsho kubantu abadala ukugqibela kulinyanga yabasebenzi sibhiyozela iminyaka engama-56 singumhlabane FM sithi #UWFM56